Kwraksalo Kodomtola Sorospur kamini lamao 11,000 KV ST line ganao kwtal luhani pala kainani thangwi chwngphereng nangwi sako dukhu mankha khoroksa samung khlainai, bini mung Azir Uddin. Saimanlaikha Kodomtola chwngphereng bedekni naikolmungo ST line rwnani bagwi Kodomtola sub station ni simi Sorospur wngwi Bojendra Nagar kamio kwtal khlaiwi kaisa ST line rwnani bagwi luhani pala kaimani samung khlaijak tongmani. Kwraksalo samung khlainani bagwi khorok 11 samung tangnairokno tubujakmani aroni samung naikolnaini naikolmung bai. Abo hai joraono Azir Uddin, Abdul, Ramakrishna Das borok khoroktham samung khlai tongmani. Aphuruno ST line ganao kwtal pala kai tongmani jorao 11,000 KV ST line chwngphereng nangwi sako dukhu mankha. A patimungo tei khoroknwibo kisisani bai sak katikha. Aboni yagulo Azir Uddinno Kodomtola Social Health Center o twlangjakha. Aro bini yakung tei bisima khamkha hwnwi saimankha. Aboni yagulo Dharmanagar sak hamnogo rohorjakha. তো এরকম শাবল হয়েছে, আর শাবলটা ইয়ে হয়ে গেছে, পুরো লিয়ার পরে কোনো পিঠিত লাগছে, পিঠিত লাগে। মানে কিতার কাজে আছিলেন? এটা 11,000 ভোল্টেজ, কোটার লাইন, নতুন লাইন। টানা চলের? হয়, হয়। এটা কোন রুটে টানা চলের? এটা তো জায়গার নামটা জানি না আমি ঠিক ঠিক। তাইন কিতা হইছে, বিদ্যুতের লগে ইয়ে হয়ে গেছে? হয়, বিদ্যুতের লগে একটু শর্ট খাইছে। নাম কিতা তাইন? আজির উদ্দিন। এরপর তোমরা কদমতলা হাসপাতালে লইয়া আইছো? কয়জন আছলা কাজো? তিনজন আমরা। Dharmanagar hangkor sak hamnogo twlangjakmani yagulo Azir Uddinni sak belai hamya wngma bai bono rohorjakha Agartala GB sak hamnogo. Bureau Report, Chini Khorang.